voici le grand roi Makoko. Ah, Victor, êtes-vous bien installé? Victor, vous ne m'écoutez pas. Oh, pardon. Ma douce. Cette vieille usine vous intéresse plus que moi désormais. Vous me promettiez une vie de merveille. Je devais être reine parmi toutes les reines et me voilà couronnée de bulles de savon. Il faut inventer des produits exceptionnels qui fassent rêver et viser l'échelle mondiale. Tu m'as l'air bien enthousiaste, Victor. Très chico et chouette, le savon des princes du Congo qui vous rend charmants et beaux et fait passer vos bobos. Achetez sans hésiter le savon de chez Fessier. Le russe me serra la main et je compris à l'exquise senteur dont elle était empreinte que, pour rendre encore plus française son étreinte, c'est un bain au Congo que ce brave avait pris. Merci. Que les Roubaisiens, gens pleins de cœur, bons citoyens, nous fissent voir cette merveille. Il est en croquer le coco.